to Forum for Hills Autonomous State Movement pen nilitum kewangji tarik cricket homani 24 hours of bond do yipulo saminona bangke la sobona bangke suspended po 13 ni bangke pedo ponunelo adhenon itumla ron apor hot nangle rogamasi non emergency apor nangle rogamasi nitumla sobona bangke suspended po bangsi pini nitumla bangso ame along itum chepare pondela halo suspend polote next metulo padu laso bangke indefinite suspend indefinite mane putekte laso na tarik aku thulang putekte ta indefinite emergency dotiga bangke ron dotiga bangke nitumo bangke labang sobon bangke chi withdraw delo suspend delo seta nitu aku mo phi bon thu hal so bangke pini bangke tu pangnak ponekte ate ron matu dong yun pari tum chine ate ron ke 2 years emergency declare lang apose ko an a days ko an a month on and position so ram apose bon ke hange kopia ki demand payment nitum autonomous demand Article 244A 40 years nitum hanglo seta nitum manang pipe der posi nang pinang G pula so adimana pansi lamang so ke bonge kol nitum make ini nang tum bon kan kyoji po putat pini ka chingwai po ko mama ta si pini ka chingwai council ban nitum autonomous council la pen ke la so si MP do la pen ex MP tum do ex MLA tum do la tum si tum chingwai lin Depan la chota kalila Karbi Anglong Autonomous Council ACM akai sar Dr. Tuliam Rongrang hin pen ni to phan council hoi pen nang pachini lo je alangli nili to phan prabjin pen jongsi ron jongsi ingsam polotang te article 244 epothak Assam government mate Dr. Himanto Bose Sharma pen sitame ni to phan pachingwai pu si ni to phan assurance tang pilo apotsi lapen at the same time non ron ta dobom aposi labang so bon ke kola bang kai ni tum suspend nang koklo lapen aku ni tum aphan jongsi Council pen mate akai sar Dr. Tururam Ronghang lapen team ke doan pen jongsi ni to phan chief minister pen jongsi nang pachetong tek thiron exam data polotang te la bangke nang litum chinlo suspense means la bangke definitely la bang call bang chewang tujui po lapan sin nitum nang litum phan pachini pon chalo non organization implement ji punang litum lake une thoi phak se dame isi ang deng kapawang ji phan sin nilitum claim pondo lapen non nitum theklong lo isi ang deng nang le lo je council pen yeto phan Assam chief minister pen nang paching kiji phan a promise nang chipilo lai siang deng lelo Assam chief minister pen chingki panjong sa Assam chief minister netom phan mesen alam nang than pon polotang te netom ako state level pen ako central level ong ta netom ke dami phan ako hasong deng nang le thupo lalo